Kòrdando 20 aña pasá i mirando awe, nos por ta konvensí ku un di nos metanan a ser lográ i ku awe nos por disfrutá di diferente obranan ku nos mes hendenan ta trese dilanti. Nos por, nos no por ekskluí nos kunukeronan den nos trayektoria, ku ta bini dilanti i konta nan eksperensianan komo un kunukero i ku a krese bira asta komersiante den tempu. Nan ta kompartí nan konosementu i asta nan produktonan. Esaki ta hasi nos evento úniko i difísil pa igualá. Nos ta wòrdu deleitá ku músika alentador de bes en kuando di diferente músikonan i kantante. Awe nos por mira bèk riba ayera i den e 20 aña ku a transkurí e manera ku nos a kuminsá i pa awe kon leu nos ta. Awe nos por mira bèk riba ayera i den e 20 aña ku a transkurí, esnan ku a bai nos dilanti pa Dios tin nan den su reino eterno. Awe nos por mira bèk riba ayera i den e 20 aña ku a transkurí kon nos mester a papia na bos haltu pa otro por skucha nos i ku awe den un mikrófono nos bos ta resoná. Awe nos por mira bèk riba ayera i den e 20 aña ku a transkurí kiko nos a kuminsá kuné i ku awe poeta i artistanan ta deleitá un i tur na nos enkuentronan. Esaki ta sin duda un evento sano, edukativo i agradabel ku hopi ta ansioso wardando nos anunsiá e próksimo luna yen na unda e lo bai ta pa nan por tin e fecha reservá pa partisipá. Awe nos ta rekordá ku dia 5 di aprel 2004, 20 aña pasá, e promé anochi ku luna yen a kuminsá. Un pabien na tur aki presente di ku di un òf otro forma a kontribuí i ku awe nos ta kumpli 20 aña. Pabien, pabien Komishon di Luna Yen.